pande itu Karbeng Autonomous Council along EM Agriculture Revenue in charge ke hai Commerce Tisu lapen Tumangdo Education Secretary Kerap ICS lapen Tumang Additional Director ayat itu Kuching Hon Brand Sinti lapen Jifu Government College Principal dan itu Aphan nak kepa pon aku tak alam ke kapre kali sami kebang ziar ni itu Karbeng Autonomous Council pen itu ASEM Dr. Tuliram Kaac ke claim pon ke tek pon long kali banta akam pen alam pen jot kali alangli a vision kamatha pen ajo kamunti dam pen ajo ke claim pon pinang ke pon lo la pen non itu metric a result pen chinglo la pen higher secondary a result pen chinglo sami mission a result itu fan ke pon lo Dr. Tuliram Ronghang alangli kepare a suggestion pen alangli nangethan dem pen joksi quality education wan nang ji Karbeng lo kelak pen joksi itu mission 2025 of sami itu tempon mo la pen board 11 blocks lo education board chairman itu pon nong la jateze education quality kelang pontek di Aphan along tin the constituency along tin mostly as chairman at Aphan vacancy pine kadure do alang tumpen school along dance bands pen kelele school uniform kelele pen books kelele jongsi la hai do ponte hala tuma chairman tumpen si tuma Aphan details IS office mate mili fan sami na pachi pola pen haten si tum kam ken pun la song bong si itum chugidam ta non head zone higher secondary a result itum mission ang tek kelong pon aprang 22 la so tenure lo 22 23 24 yung silang dam lo ta itum improvement na bang penang tek pon nong lo si itu pon nong lo la pen tek long lo jong si arts and lang dam lo pon te Karbeng long pon ke 75.09 la pen west Karbeng long na lang dam lo pon te 86.57 la pen commerce and jong si lang dam lo te itu 88% do Karbeng long lo la pen west Karbeng long ke 92.59% do science abang ke itu 86.13% do Karbeng long bang ke sa west Karbeng long bang ke avila puwa pit same itu introduction ni Aphan science stream Aphan itu campon bong no la pen private along bang ke already itu that additional director kan same Don Bosco school along ni Keroni private school atau Aphan science stream ke kiwang zipen bang ke itu ketlong pon pon apen itu Rangsina College dongkam along kami science stream impu pon pon abang ke CM Pensi alam thi cicak pon ni lipen conversion kasi kiwang zia ni bang ke science stream sami west Karbeng ta pini lason 0% bangke tek ponlong dilo itum baha kemi lason apor si HSLC results namin na tu tek ponlong HSLC results namin misen pen itum tek ponlong si Karbeng long ke itum 8 position top 10 long si dudun lake itum 22 23 24 jong si itum compare lo patante 22 ningkan ke 18 position lah 23 ningkan ke itu puang bom si 15 position lo but non an ke itu 8 position long si
Assam along itu education ahin reformation mate quality education banglo pun itu hekponong si 8 position anke itu lapen West Karbi Anglong ta 30 position 22 ningkan 23 ningkan 26 position banta non 24 anke 18 position an nang likan asi pajo pen itu bang bonglo lapen itu makiro pivek nang si apai apo tu api apo tu asomar tuan kecepari pen jo lapen teachers atu mafan professors atu mafan ikithan pi pame pen jo si lapen even social organization atum do an stakeholder do antami so awareness campaign along nang claim dun nang Kerap dun lapen band Karbi Anglong band kabi pen jo lapen CM sarafan akiru pitunai je la 6 organization mate loge Ketok MOS itu KNLF penceng lok KPLT penceng lok lapen PDCK tum penceng lok la tum pen kecing mai pen long pensi itu malang tum pen peace agreement kitu pen accord kitu pen jo pining lahai abon lapen kapek abarsai akisum kapi pen jo si school stami college stami itu mau sombar stami ke pohinat paprang pon bomlo sporda hingge CM sar klempon bomlo pinangana kam klempon si kepon longlo stami non education ahina na tum itu ma chief minister kan inje tikang alam tum ning do tahai itu hatara lang solo itu kone jubilee hall mane ala tara lang solong mau sombar stami ke pohinat paprang pon bomlo sporda hingge CM sar klempon bomlo pinangana kam klempon si kepon longlo sa menon education ahina na tum itu ma chief minister kan inje tikang alam tum ning do tahai itu hatara lang solo itu kone jubilee hall mane ala tara lang solong kininje tikang inauguration of kininje tikang hadak kone hot kininje tikang je non duke Karbi Anglong ke education not si focus nang po laki chief minister masih ninje tikang lo Karbi Anglong kasi lesson abaha ke me lo busi itung ge detail lo lasi itung Dr. Tuliram Ronghang Aphan akiru pi vek nang si ati people lo alangli ke Japon ke mesen peneloksin itung akolik satum sami itung klempon Kerap dun teklong lo na itung Aphan nang ge pa pon nang bang isia bang ke lahan lo jay lahai asomaratu non especially higher secondary ke pasa asomaratu CUET Mother Central University Common Entrance Test laso CUET I exam Ketok Dunji Aphan penang an akisum dulu po laso lam tebang itum social media pen kapre ahin sami itung nang pachini lo itung center dag difulong Mother Karbi Anglong long abidet penanso penangana adimalong bang lasong lo asam long bang long yakep nitu lasong bang pen Guwahati Golaghat Tezpur Silchar lapen Dhemaji long yakep ne adimlong du lasong bang pensi nitu ma asombara tu non exam Ketok Dunji atum ke Karbi Anglong pen 4572 student do arts do commerce do 492 commerce lapen science do 770 student lapen West Karbi that is Karbi Anglong okay non West Karbi Anglong bangke 1463 commerce bangke 25 science mite West Karbi Anglong bangke ni lahai asomar 2 non CUET Ketok Dunji Aphan Guwahati pun non Jorhat pun non nohole Tok Dunji pastame CM sar alang nilifan phone pensamin na chicha chinki chithan pensi je Karbi Anglong Autonomous Council CM Relief Fund pensi pipon po lantum afan ke dam ke bang do ansame lapen ijo ke do afan itum council pen bebon po matro alang tum nang apply nang po laso ke apply pen lai tum atau afan tangka maha ko an ma sami CM Relief Fund pen itum pipon po lake CUET Kipi Dunji
laki non se akimila pining na se ke introduction lasi kebang ziar ni afana bangke nitum on process claim bom no laso afan ke process ke dilhi long si apply nam nang kongi hada pensi itum apply na po nitum education secretary do na pen itum additional director do atum fancy already nitum discuss do lo meeting da do lo laso puta on process lo pining ke avilo tema takiwang ziar ni bangke itung dakar ben long si laso exam submit pi long po jong si kar ben long si itung long dolo difuang bong nane dolo patangte 4 district angbong example like Hojai Dimahasao West Karbiang Long la tuman ke dak difulong bong si exam ke na laso CUET exam ke nang pilong bong laso afan communication of kidang ke banga kisung kijoy ke hegi afan itum on process kembom lakta itum CM sarna ping khada ting pe sin tum non dak tempon pom tasi na tumpen kapre kalam chetan nami polante non mopen pulo education ahin na ke paprang ponji ke klem pon hegi afan itum Karbiang Long Autonomous Council pen bori pon bom laso aputa itum koson si ke claim pon tek GFA education hit abang stakeholder pen chenglok la pen social organization pen chenglok kaprek do ansami misen atomon ke porhi na atomon ke wan tek GFA it should be above politics si ni matha nitum afan constructive suggestion ang pidunot itum afan kad ni itum welcome lo ke claim pon tek pamit tek GFA nasi nali tu ang fasami laso ang media nang ke pa I alam tike kapre alam tike kali nili education EM koi nilong non ke bangzi 4 June ni result ke declared made itu mak candidate MP candidate Omor Singh Tisu pen itu council hoi nali tu panang ke pa kala hello je CUET putak also maratum kidam kewan joy ki fan ban itu council pen CBR pon po la pen big congratulations to all the higher secondary arts science commerce atum afan itu council hoi pen sebe congratulations people no HSLC pe higher secondary acha sorry is a question open and to my apply no diplomati CUET exam bank it will start from 15 and ke pini ke already 13 12 or 13 no see is it possible there so many students or almost 4,000 6,000 5,000 plus the art science ka to we la sing na apply non money bang kachisik tang ke bear dan jong sigila pa de monitum refund fan itum kam tempo no fan sa min itum refund fan itum people okay setan itum pen get declared lo je itum people ani mo let's tame itum to the piece me refund chalong po okay non ke nani methang asomar tum ta bor inangji methang ben da bor inangji non dabdet kalilo kapre private tum ta son se pidun bom ko mate masala si unan pen ke bor idunang la si mane angbong itum sung padak dulo below poverty line asomar tum BPL asomar tum penang antum itu la tum fan itum unan ben bor iun ko la Difu government college along art stream do 600 science stream do 120 and commerce along 120 laki Difu government college Thongnok Bay college do arts anmetake so we have got 700 seat capacity do lapen Rukasen college laki Bokolia long laki 500 seat capacity do Eastern Karbiang Long college arts do 400 lapen science do 100 Hauraghat college along do arts 500 lapen Bokajan college along amad do arts 360 and commerce 100 student Daithor model college along arts 450 do Daithor model college Harlongbi Velongbi college along tami Daithor long arts 150 do lapen or total 200 do arts
lapen Difu Girls College along Arts 150 do, lapen Dogmoka College along 200 do. Sorry, Don Bosco College. Sorry, Don Bosco College along 200 do. Lake Karbi Anglong lo seat capacity Arts 3,810 do. Itum seat PUNG. Arts day 3,810 do. Lapen Science do 220. Lapen Commerce do 220. Science do 220. Lapen Arts Commerce do 220. That is Karbi Anglong. And West Karbi Anglong wang tupo. I mean itum refund itum people. Okay. Setelah itum pen get declared lo je itum people. Ano mo let's tamen itum juga ada visa me refund chalong. Okay. Non ke nani methang asomar tum ta bori inangji methang ben da bori inangji non dabdet kalilo kapre private tum ta son se pidun bongko mate masala si unan pen ke bori dunang la si mane angbong itum sung padak dulo below poverty line asomar tum BPL asomar tum penang antum itu hala tum fan itum unan ben bori ko la pen laso Aphan si itum nang tum fan nang phalo jong si kinang sort do putante itum bang bang no itum lan kiduan na student atum fan samen itum biar sir thela la CUT asal lang to dunong ipan 50% of marks nangi asala eligibility below 50 tuman bange nale tumahin ben kale la so exempted ji afansi itum ke bor ibom lo la so exempted i afansi itum already on process lo nitum meeting ta duet lo tarik troxia ni lo ba 12 ni nitum meeting duet lo je la exam ted year fund de 62 autonomous council la so bang nitum fund ke por hienat ke kongula la pen papiola ngapot si nitum la so fund same ke exam ni fund si nitum on process apa nitum dilhi Dunpo atila bang ke Central University abuta kalam bina la so posi hana da Delhi sini tum da approach dam nanji Ente sir la CUT long la bang CUT ke belekali quality education afa quality education afa Ente la CUT long form ke fill up nde tum yo so admission long la sin nitum da na tu afa nang kan tupo overall da sit student atum afan sit konanatsi dojima nitum in detail song tantupo nitum along Karbiang long 10 college do Karbiang long de ni pohi po na tum nam no na pen West Karbiang long 4 do seat capacity ate